êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn, alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp djuê êpul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, msĕ si dôk kơ klei čŏk hia, dôk kơ klei hnĭng ênguôt. Yua ya ngă, drei ƀuh leh, drei thâo leh, Yuăn lač quá thừa biết, knŭk kna cộng sản plah mă lăn ala djuh drei, mă krư̆ đăl čăm biêng drei, dôk ngă jhat ƀai kơ drei, grăp mnĭt mmông, grăp yang hruê ƀlĕ, ơ găp djuê êpul. Msĕ snăn. Snăn, jih jang klei anăn, msĕ si drei ƀuh, drei thâo, jih jang drei amâo mâo lŏ bi kngăr ôh, ênguôt snăk. Snăn si ngă, snăn msĕ si anăn ñu, leh anăn nick ñu kâo amâo mâo lač ôh, sa klei mơak mơh. Ñu lač snei, ơ amiêt, brei amiêt gĭr yơh. Đưm ka tuôm mâo, êlâo ka tuôm ƀuh. Truh ênuk anei, truh thŭn ênguôt anei, truh ară anei hĭn. Ƀuh yơh amiêt ah. Msĕ snăn. Klei đăo drei, arăng msĕ si êmuh duah, leh arăng ba ti ala čar hgŭm, msĕ si ala čar rŏng lăn, ala čar Amêrik, arăng iêu êmuh Yuăn klin, klei kăm khă, ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Snăn kâo hmư̆ klei boh blŭ gơ̆ anăn jing mơak snăk drei hmư̆. Si ngă ñu lač, đưm ka tuôm mâo, êlâo ka tuôm ƀuh, truh ênuk anei, ƀuh yơh bruă anei. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Klei Aê Diê blŭ, si ngă Aê Diê lač. Klei Aê Diê blŭ ƀơ̆ng hĭn kơ êđao gưm dua nah mta. Ih ƀuh yơh. Klei Aê Diê blŭ amâo mâo thâo rai tuč ôh. Ƀiădah lăn ala rai tuč, drei ƀuh msĕ snăn. Si ngă klei kơ lăn ala rai tuč. Djŏ mă lăn rai, čư̆ rai, êa khuôt, amâo mâo djŏ ôh. Drei dlăng kơ jih jang klei blŭ klei Aê Diê. Yuôm hgăm êlam snăk. Si boh blŭ ñu si snăn yơh. Si ngă ñu čiăng lač anăn, lăn ala srăng êgao tuč. Ƀiădah klei kâo blŭ amâo êgao tuč ôh. Drei bi hmô, bi hmăk, drei dlăng Yuăn lač đơn giản đuč. Kâo amâo thâo ôh anôk mkăn. Kâo ƀuh ti êlan, msĕ si êlan ƀuôn sang kâo. Dŏ ñu pia nghĩa địa Công giáo, dŏ Phan Chu Trinh anăn. Ih dlăng tinăn. Si ngă, ti djiêu anăn msat dŏ lính sư đoàn 23 ngụy. Ih dlăng, adôk mă. Amâo mâo ôh. Arăng čăm jih, arăng rŭ jih, arăng pla mtei, mtei kbâo jih ƀơi anăn, arăng pla mtei biêr, Yuăn mơh pla. Phŭn dô ñu mâo cổng, gĕč ƀơ̆ng kô̆ mơh, cổng dơgăt siam snăk dŏ Việt Nam Cộng Hòa. Ti cây số 3 anăn sân bay R19. Anăn drei ƀuh, drei thâo. Si ngă, dŏ Aê Diê ngă, kngan Aê Diê, amâo mâo pô dưi bi rai ôh. Aê Diê lač, lăn ala srăng êgao tuč. Klei kâo blŭ amâo srăng êgao tuč. Si ngă, nghĩa địa Công giáo, jing phung dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê arăng dơr tinăn. Amâo jhŏng kuai msat ôh. Bức tường dlông anăn dlông, amâo mâo jhŏng ruêh ôh. Sang pưk phung lăn ala ngă bi djiêu đuč. Chính msat dôk nguyên krah thành phố. Anăn drei ƀuh klei Aê Diê blŭ lač, lăn ala amâo srăng êgao tuč ôh. Ih ƀuh yơh. Klei Aê Diê blŭ amâo thâo êgao tuč ôh. Jih jang drei dlăng hlăm hdruôm hră ñu. Hdruôm hră ñu, ăt klĭt anăn mơh, ăt boh blŭ anăn mơh, ăt nao nao sa klei anei, amâo mâo lŏ ñu pia bi pleh ôh ai. Ƀiădah truh mmông si boh blŭ anăn lač. Ih dlăng, ñu mâo klei bi knăl hlăm ih. Ñu srăng truh msĕ snăn. Anăn ñu pia boh blŭ hdĭp myang. Prač, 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 prač djŏ. Msĕ snăn găp djuê êpul ah. Snăn ih kâo jing jih jang kâo kăn thâo lu, kâo thâo ƀiă đuč, kâo amâo thâo êlam ôh. Ƀiădah tui si klei ƀuh kâo, tui si klei thâo kâo drei ƀuh. Djŏ msĕ si klei ñu lač. Lăn ala srăng êgao tuč, klei kâo blŭ amâo srăng êgao tuč ôh. Si ngă, msat ƀĭng dŭng kuôn, si ngă ñu đăo hĕ. Msat dŏ nghĩa địa, dŏ Công giáo anăn ñu đăo. Msat sư đoàn 23 ñu đăo hĕ, amâo mâo ôh. Ƀiădah si ngă, chính phủ anăn ñu lật đổ leh. Msat anăn arăng amâo yap ôh. Arăng kuai, arăng čăm, arăng brei djuê ana gơ̆. Đa miền Tây, đa Bình Dương, đa Đồng Nai hriê kuai, digơ̆ hriê kuai. Digơ̆ nao duah. Đa gơ̆ djŏ gơ̆ lŏ ƀuh, đa gơ̆ amâo ƀuh ôh, amâo thâo bĭt ôh. Drei ƀuh ƀiă. Ƀiădah, si ngă msat kung giáo tình yêu arăng amâo dưi ôh. Anăn jing kngan Aê Diê. Boh blŭ Aê Diê. Quốc tế biết đến, ih amâo dưi động đến. Ih amâo dưi động đến. Snăn mơh klei đăo drei hruê anei. Si ngă drei ƀuh. Ti ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, ti Dak Lak. Hlei sang. Sang Y Krêč, ñu dùng vũ lực hlei pô Y Thu Ban nao ngă. Msĕ si, leh anăn Kpă Thiêp, leh anăn Kŏm Phăk, tiŏ biêng, tiŏ čăm. Drei ƀuh ƀu kŏn ƀăng video kâo mđung. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă, jih jang klei diñu ngă. Ñu dưi mă krư̆ Y Krêč mơh. Knŏng ñu hiêk bảng logo cộng đuč, knŏng ñu bi hiao đuč, ñu amâo dưi mă krư̆ ôh. Yua ya ngă, vấn đề anei arăng ba truh kơ Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc leh. Ih ƀuh yơh. Kđi ñu pia, ih đĭ gar rơduê. Rai mtŭ blŭ brŭ lăn, kđi anei ñu prŏng snăk. Yua ya ngă, Y Krêč amâo tlĕ mnơ̆ng arăng ôh. Y Krêč amâo bi mdjiê mnuih ôh. Y Krêč amâo mâo sa mta klei jhat ôh. Knŏng đăo kơ Aê Diê klei mngač klei kpă ênô, ƀiădah si ngă ih tiŏ čăm ñu. Si ngă ih tiŏ biêng ñu. Si ngă ih kăm khă ñu. Hlăm anăn atŭt 18 hdră bhiăn kbŭt čar gŭm ih kĭ leh, ƀiădah ih ngă jhat. Djŏ mơh ih sa čô mnuih jhat. Djŏ mơh ih sa čô mnuih ƀai. Ih ƀuh yơh, ih amâo dưi ôh. Ih amâo dưi ôh, Mi leh stop. Amâo dưi ôh. Jih jang klei anăn, anăn drei ƀuh. Boh blŭ hdĭp. Aê Diê boh blŭ hdĭp myang. Ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm dua nah mta. Ñu kah mbha. Ama plah wah klang hŏng dlô. Drei ƀuh ƀiă yơh. Ƀơ̆ng hĭn kơ đao gưm dua nah mta ñu lĕ. Snăn Aê Diê jing msei knur. Hlei pô čiăng čưng, lui ñu čưng. Msei knur hĕ ruă amâodah jơ̆ng ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn knŭk kna. Hruê anei drei ƀuh. Tơdah msĕ hŏng thŭn 2001. Kbŭt čar gŭm arăng amâo thâo ôh. Y Krêč leh lu mnuih mkăn đa đa. 20 thŭn kăn năng leh ñu krư̆. Drei ƀuh msĕ si Y Nguyen Knul kơ 18 thŭn, amâo mâo đến nỗi msĕ si Y Krêč ôh. Leh lu mnuih mkăn đa đa. Si ngă. Ƀiădah si ngă hruê anei. Ñu amâo jhŏng mă ôh, snăn jih jang diih kâo drei nhận thức, drei thâo. Msĕ si nick ñu kâo mă lĕ anăn ôh knuê. Ñu bình luận, đưm ka tuôm mâo êlâo ka tuôm ƀuh, truh thŭn êngŭn anei ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn kơ jih jang, klei anăn, Aê Diê bi anăn leh, arăng lač leh, kbŭt čar gŭm lač leh, ñu amâo jhŏng ôh. Bi mrâo anei si ngă, sa hruê dua hruê êgao mrâo anei, ti hruê kjuh anei, si ngă ñu nao sang Krêč. Si drei ƀuh jih jang diih kâo, drei ƀuh dlăng video. Ñu čŭt čhum ao civil mơh, ñu nao vận động viên Yuăn lĕ, ñu ăn ui Krêč. Brei ih mdei klei đăo anei arăng ka công nhận ôh. Brei ih nao ƀĭn ti anôk arăng công nhận dih. Ih ƀuh yơh. Ti anei lĕ ih ka dưi ôh, leh anăn arăng công nhận ih dưi ƀĭn, anăn là cú lừa Cộng sản Việt Nam. Bi hlăm tŭt 18 si ngă arăng phân biệt snăn hĕ. Amâo mâo ôh. Ya klei čiăng đăo. Ƀuh yơh. Ih ngiê. Đăo klei anei, đăo klei dih, đăo klei dih, đăm Krist hĕ. Ƀuh yơh, thuần túy hĕ, Mennonite hĕ, Hòa Hảo hĕ, Phật giáo hĕ, ih ngiê jih jang klei đăo. Công giáo hĕ, amâo alo. Ƀiădah si ngă, knŭk kna klin huĭ mơai kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei đăo. Ri, ri, ri huĭ. Ih ƀuh yơh, ktơ̆ yơ̆ng. Snăn jing drei ƀuh klei anei. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jing ñu ngă kơ drei. Ala čar rŏng lăn kbŭt čar gŭm arăng ktuê dlăng. Leh arăng đoh diñu nao mbĭt arăng êmuh diñu. Leh anăn drei ti anăp hlei pô dôk. Drei ƀuh leh. Msĕ si mniê anei kơ tluôn. Hlei pô. Anăn jing bi ala kơ anak Đêga čư̆ čhiăng drei. Anăn amâo mâo pô lŏ sa lă ôh. Diih kâo leh ƀuh leh. Ƀô̆ mta adŭng ală ñu ti Washington. Hlei pô. Anăn jing Awa Rlan Ngôl. Rlan Čung leh Siu Gĭt leh anăn msĕ si čô diñu. Rlan Čun. Drei ƀuh. Ih ƀuh yơh. Arăng dưm. Leh lu mnuih mkăn đa đa. Lu snăk. Anăn arăng pioh mgơ̆ng êmuh kơ klei knŭk kna Yuăn klin si ngă ti ala dap kngư čư̆ čhiăng. Arăng êmuh awa. Amâo mâo klei êngiê, awa ñu lač amâo mâo. Mă krư̆, awa ñu lač mă krư̆, msĕ si pô mŭn yă ñu anei. Ih ƀuh yơh. Jih jang klei anăn ñu amâo dưi hgăm ôh. Si ngă, kbŭt čar gŭm ala čar rŏng lăn, dŏ knŭk kna Yuăn klin lañ hĕ, dŏ ñu hlăp hĕ. Amâodah dŏ tŭ, amâodah dŏ ñu năng pŭ, snăn jih jang diih kâo drei thâo. Ñu amâo mâo dưi hlăp, ñu amâo mâo dưi lañ ôh. Msĕ snăn. Ƀiădah drei ƀuh si ngă, amâo djŏ hjăn sang Y Krêč ƀuôn Yă, ƀuôn Čuôr Knia, xã Ia Bar, huyện Buôn Đôn ôh. Tinăn ñu mâo hlăm ƀuôn Kŏ Tam. Mrâo anei hĭn, Dua tlâo hruê êgao. Si ngă drei ƀuh. Tiŏ gơ̆ nao ƀă hma, tiŏ gơ̆ nao ƀă lŏ, tiŏ gơ̆ nao ƀă pưk, ih ƀuh yơh. Pôlis ngă. Êkei hung ngă. Msĕ snăn. Leh anăn ti ƀuôn Kŏ Mleo, djah djah lŏ lŏ, djah djah lŏ lŏ hlei pô, anăn jing sang Y-Nguyen ƀuôn Krông. Ih ƀuh yơh. Nao anôk gơ̆ dôk bi ƀĭn, bi rŭng gơ̆ tinăn, bi răng gơ̆ tinăn, ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn, dŏ msĕ si amuôn lač kơ nuê. Đưm mâo tuôm mâo êlâo mâo tuôm ƀuh truh thŭn êngŭn anei, ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anăn djŏ sĭt. Snăn jih jang ti kâo, drei kăp dlăng klei anei ñu ƀu dôk tăm anei, amâo lŏ dôk ti Nha Trang ôh, ñu srăng nao ti NGO ti châu Âu, ti anăp anei. Kyua kơ klei Yuăn kăm ghă, ngă jhat ƀai krư̆ đăl, čăm biêng drei, bi mdjiê drei, krư̆ drei hlăm sang war. Msĕ si klei đăo drei anei, amâo mâo klei êngiê, snăn arăng srăng lŏ iêu sa blư̆ dơ̆ng. Snăn, ơ găp djuê pul. Jih jang klei anăn, drei kăp dlăng. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blư̆ đêm hdăk niu dei, lŏ sa blư̆ dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei.